Qhob noom no mas nws qab kawg nkaus li na, tuaj puag saum teb tuaj tiam na, cov qhob noom na. Cov no mas lawv muab ua qab qab thiab lawv muab qhwv ib lub hnab yas thiab koj nqa mus noj rau puag pem tej roob los koj mus ua si tom tej phoj thiab los nqa mus noj los yeej tau tag nrho thiab. Thiab nws tseem muaj cov khoom qab qab nyob rau hauv no thiab. Ces yus coj mus noj ces yus mam li qhib mam li tev ces nws yeej muaj ib lub hnab yas ntim zoo zoo kawg rau hauv no es yus mam li qhib yus mam li coj mus noj. No tuaj puag saum teb tuaj tuaj deb tuaj kawg na. Ces zoo li no. Ho cov ntawm no ces yog cov qhob noom pa la paus na, cov no mas yeej qab kawg, yog thaum koj sawv ntxov es koj muab haus txog ntxuag khov phim mas nws qab kawg nkaus li thiab na cov no. Kuv mas kuj nyiam noj cov no thaum sawv ntxov tshaj li, nws tsis qab zib heev thiab nws haj tseem tsuag tsuag thiab ces koj muab haus ntxuag khov phim mas